«فلا جنة إلا بالسعي لها». Цундела ялсамане яц, нагахь санна и ялсамане тахана хьо лоьхуш вацахь. Кхана и хьуна хир йолуш яц хьуна, тахана хьо къахьоьгуш вацахь. Боданашкахь АллахӀ Дала Шега доьхуш цхьа а вуй бохучохь хьо вижина Ӏаш валахь. Шега гечдар доьхуш цхьа а вуй бохучохь хьо вижина Ӏаш валахь. Шега тоба деш верг цхьа а вуй бохучохь хьо вижина Ӏаш валахь. Хьо вац хьуна эца ялсаманин кечам беш. И ду шуна вай бохург. И ду вай бохург, эца ялсаманин кечам байтийтархьама боху вай. Ма Ӏедий шуна, ай бусалба вежарий. Кхана Ӏуьйранна лийр ду шуна. Вай хӀора а лийр ву шуна, вайн билггал хаьаш дерг ма ду иза. ХӀора а дӀавуллур ву шуна. МуцӀар пенах а таӀийна, тӀехула латта хьаьдда, тӀехула кибирчиг воьллина, я чохь метта веачий цӀа хьо хьала а валар волуш, хӀора а Ӏор чу вуллур волуш ву вай. Къематде даллалц цу чохь Ӏа дезаш ду вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна АллахӀ Дела резавинчарах хьо валахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьайна хин йолуш йолу ялсаманенна иштта цхьа меттиг билгал а яьккхина, цхьа хара билгал а яьккхина, оцу ялсаманен чу хаза хьожа хьа а кхеташ. Оцу ялсамане чохь долуш долу хьал гойтуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьеста а хьоьстуш хир ву боху цхьаберш. Цхьаберш а иштта цхьа меттиг гучу а яьккхина, и гӀуна волуш йолу жоьжахатенна цу чуьра хьаетташ цӀе а йолуш, цу чуьра хьаетташ боьха хьожа йолуш, къематде кхаччалц оцу чохь Ӏа дезаш ду вай, цул тӀаьхьа вайн ма-хаъара доккха хьесап ду вайна. Оцу денахь а вай тӀех кхера де, вай гонаш охьаэгчу хенахь а, оцу денахь сатуьйсур ду вай, АллахӀ Далла сужуд дечуьра хьала хӀунда даьхкира те вай бохуш, Ӏуьйра ламазам хьеха ма де, Ӏуьйра ламазам хьеха ма де, бусалба вежарий. Цундела олу вай, вай хӀокху чохь масийтта эзар ву вай, дуьйла, Делан маьждигашка дуьйла, Делан хӀусамашка гӀо, ма Ӏе дийши. Дийшина Ӏар, АллахӀ Далла тахӀажжуд ламаз ца дар, иза уже билгало ю хьуна хьан ийман ца хилар, хьан хийла ийман хилар билгало ю хьуна иза. Хьо эхартан кечам беш ца хилар билгало ю хьуна иза. Мунафикъаллех цхьа дакъа хьоьгахь хилар ду хьуна иза, хӀунда аьлча пайхамар волу замангахь Ӏуьйре ламазе ца лелаш хила болуш болнаш, уьш царна чӀогӀа цӀена хеташ ца хилла-кх. Цундела оцунах хьан жима самавайина, ялсаманин кечам бан беза вай, бусалба вежарий.